जाम है मार वक्त जो वागू हथ में खणंदा जुल्म खिलाफ हमेशा विणंदा खोलींदा नो रोशन बाब पूरो थींदो मुंहिंजो ख्वाब आणींदा ही इनकलाब हाणे स्पीच लाइ तव्हांजे साम्हूं गुज़ारिश कंदुसि मिस्टर सद्दाम अली उमरानी खे त अचे ऐं स्पीच पेश करे तव्हांजे ताड़ियुनि जे मुंड में मिस्टर सद्दाम अली उमरानी In the name of Allah, who is most gracious and most merciful, Honorable Principal, respectable teachers and loyal friends, Assalamu alaikum. Respected sir, today on the juncture time, we have made this gathering to find out the problems of the current affairs of the Sindh, which are faced by Sindh and Sindhi people, and the solution of these problems and consider how to eradicate this problem. I start my speech with this poetry. Anno paye annadata jo duniya ke kharaye. Anno paye annadata jo duniya ke kharaye. पोख बचाने डर जो बचड़ो लोली अल्लाह लीला है अंगल गणन पेट के साथ सारो दी कमाए कोई भी पेट गुजरना सोचो पोरे छा तो पाए बटे वेद वडे रोचो सबे कर चुकाए जेको मोड़ो पाए जो नीरो नीर लिबास अलाइ छो आए मोजो रू उदास अलाइ छो आए respected sir where is on the basis of Lahore Resolution in 1940 instead of continuing demand for independence Sindh as it was before British occupation then the leadership of Sindh decided to join the newly created state of Pakistan. What is the present situation of Sindh? Where the circumstances stand towards solution of Sindh and Sindhi? Especially sir, there is no sovereignty. I continue my speech with this poetry. Sindhi तुझो शान सुनातो, Sindhi तुझो शान सुनातो, मानव तुझो मान सुनातो, तो हर पहाड़ी वो जवान सुनातो, धरती तुझो ध्यान सुनातो. धर्म के ठेकेदारन जो कुख में बैठो कान खुपाई, तुझे घर ते सूर्य आया हर को जो हाज़िर साईं. Respected sir, where the Lahore Resolution, where the autonomy of Sindh, where the Constitution of 1940. Yes sir, these problems considered the day of Pakistan creation namely. I continue my speech with this poetry. पाण सुनाण खां पोइ आहियूं पंहिंजा पाण इमाम इश्क सां उड़ांदा तोहफ़ा आज़ादी इनाम कोन सोच जहिड़ो अॻ में ज़हनी ओज अवाम शाइर जे सीने ते राशिद आया कुझु गुलाम आए हुआसीं गलती मंझि गुलाम Respected sir, I think calling and celebrating are not the solution of a Sindh problem. We want provincial autonomy should be declared, concurrently should be finished, and federal government should finish the resources of provinces as the prosperity return back in the people. I take my place with this poetry. Gher ke the gurur ghano a penji da thai jo. Gher ke the gurur ghano a penji da thai jo. Let the kendo gaate bharai bhajano kand vadai jo. Har ko hat je gode deya hak jo ke khyaal na. के ख्याल त छड़ो आहे सिंधियुनि जी सादाई जो सिंध सिरड़ो ॾींदुसि माता ख़ुशि थिए छा सदा सिंध सिरड़ो ॾींदुसि माता ख़ुशि थिए छा सदा दूर जा जो दुख थिया त रोंदो रू भिटाईअ जो लेट त किरंदा घाटे भणे भॼनो कंद वॾाईअ जो विश्वास बेस्ट